E wonnerschéinen Bonjour gewënscht op dëse Sonndenowend an en ass endlech do, KK Slider kënnt haut bei eis, respektiv en ass schonn do a mir gi lo direkt op de Concert a mol kucken wat seng nei Single sou mat sech bréngt. Jo, zu de Rüben, do hunn ech ee gefrot, dee mer Rübe kann zur Verfügung stellen. Ech hunn d'Spill de ganzen Dag net konnten opman, well lo direkt mer an d'Cutscene vum KK Slider erarutschen. Dat heescht, jo, doduerch misst ech haut e bësse Paus man mat Animal Crossing. Heescht, mir man och haut den Owend am Stream alleguer eis Tâchen, schwätze mat alle Bewunner, ginn déi eenzel Shops duerch, na, dir kennt et. Ech denke mer leeën elo lass an da kucke mer mol wat de KK mat sech bréngt. Misst de leschte Punkt sinn wat d'Story ugeet, heescht haut och sou quasi de leschte geplangte Part. Dono halt alles e bësse méi spontan an da gëtt de Schedule och nees fräi fir nei Projeten. Hallo liebe Bewohner, es ist Sonntag, der 19. April 2020, 18.59 Uhr hier auf Starlane. Tja, heute habe ich eine ganz besondere Ankündigung zu machen. Der unglaubliche, unvergleichliche Musiker KK beehrt uns auf Starlane. Und nicht nur das, er gibt ein Konzert für alle auf der Insel. Wir übertragen live. Oh jo, mir si live. Genießt die Show. An ech stinn nach ëmmer an de Buedkleeder do. Ech weess net, ob der dat gëschten am Stream matkrut, mee mir kruten esou en Handduch fir ronderëm. Mir sti wierklech an de Buedkleeder do. Ok, Punkt op 19 Auer fänkt en un. Hey Stalin, es ist richtig abgefahren, heute hier zu sein. Das war immer mein Traum, schon damals als junger Welpe mit ner Pappgitarre. Ich wollte auf eigenen Pfoten stehen, dorthin gehen, wohin meine Straße mich führt. Immer auf der Suche nach einem magischen Ort, wo coole Leute wie ihr gemeinsam abfeiern. Ja, sie sinn alleguer do, hä? Und einem Streuner wie mir zuhören wollen. Schluss mit den sentimentalen Erinnerungen, legen wir los! Zeit für den Groove! Jawohl, dieser hier ist für euch coole Leute auf Starlane, er heißt Neue Horizonte. An ech stinn do am Buedkleeder. Ech kann dat awer och net méi änneren. Jo, an do si mer schonn um Schluss vum Spill. Merci fir d'Nokucken. Ade. Nee, also jo, wann de KK kënnt, wann d'Woch eriwwer ass, dann ass ëmmer Credit ugesot. Dat war nach ëmmer esou an Animal Crossing. Bei dësem ass et halt no e bësse Story, well de KK hei net einfach esou kënnt, well en eng wichteg Roll hei spillt. Net direkt eng wichteg Roll, mee d'Zil ass et halt hien ze kréien. An dat ass zimmlech cool, wéi d'ganzt Duerf him hei nolauschtert. Souguer den Eugen ass do, fält mer grad op. An 't ass jo och mam Eugen ugaang, ne? Deen ass jo als éischt geruff ginn. Jo. Ech hunn schonn eng Kéier e bësse geschwat driwwer, wat ech vun deem neien New Horizons sou halen. An wéi gesot, ech muss soen, ech si mega zefridden. E mega gäilt Spill ginn. Wierklech top, ganz staark souguer. Hëlt wierklech aus all Animal Crossing dat Bescht raus a mécht et nach eng Kéier zu engem fonkelneien Deel. An wéi gesot, ass wierklech derwäert ze spillen. Ween eng Switch huet an dat Spill nach net sech zougeleecht huet, onbedéngt kafen. Och Leit déi zweifelen oder mengen Animal Crossing wär näischt fir si, wéi gesot, et ass e Spill wou der kënnt einfach eransprangen, dir kënnt spille wéi der wëllt, et gi guer keng Konsequenzen, also net direkt Konsequenzen an deem Sënn, Mee et huet halt keen richtegen Schwieregkeetsgrad, et dat kann een halt exzessiv spillen. An alles sammelen, alles grinden. Oder et spillt een halt gemittlech, ëmmer da wann ee bësse Loscht huet e bësse weider ze kommen. A schlussendlech kann ee jo seng Stad designen wéi ee wëll. An ech mengen dat ass den Haaptaspekt. Grad kreativ Leit wäerte ganz vill Spaass mat deem Spill hunn. Mee och all déi, déi halt, jo, sou eng Wirtschaftssimulatioun feieren, déi e bësse méi, na, onrealistesch gehal ass, awer trotzdem Sënn mécht. Jo. An dat Lidd war och wonnerschéin. Normalerweis kréie mer och d'CD elo mat. An ween et nach eng Kéier wëll lauschteren, einfach Neue Horizonte bei him, wann en an der Stad ass, aginn an da spillt en iech dat Lidd. Ah ok, den Tom kënnt och direkt nach. Grüß dich Black! Na, hat dir das Konzert von KK auch gefallen? Jo, et war bësse kal an eisem Buedduch, mee jo, am grousse Ganze war et awer ganz cool. Ich bin so froh, dass er bei uns aufgetreten ist. So was Wunderbares hier zur Feier des Anlasses schenke ich dir säin Lied. An dir gesitt och, wann ech dat lo moies gemat hätt, dat wär jo net déi Concertsstëmmung. Ech mengen, lo gesitt der den Himmel am Hannergrond, perfekt Zäit, nach net donkel, awer och net méi hell, also perfekt fir d'Beliichtung an trotzdem ass nach e bëssen awer, jo, eppes lass op der Strooss. An do ass seng Musek Neue Horizonte, de Main Theme vun dësem Game. Du brauchst nur etwas, das Musik abspielt. Ja, dat hu mer jo. Und noch was Tolles, KK hat uns kleines Inselchen anscheinend richtig gut gefallen. Er meinte, er würde ab sofort jeden Samstagabend bei uns spielen. Jo, dat ass halt sou typesch, dat ass also bliwwen. Normalerweis ass deen ëmmer samsdes ab 8 Auer erreechbar. An jo, do kënnt der halt wéi gesot Musekwënscher äusseren, wann der Museksongs wëllt lauschteren, déi der kennt vun him, déi der wëllt lauschteren, oder dir loosst iech iwwerraschen. Ech weess net, ob en eng CD gëtt, wann een e Museksong virschléit. Ech hoffen et awer, well ech géif ganz gären Tota KK, also den Totaka-Song, deemnächst, nächste Samsde fir eis, jo, kloer maachen. By the way, op d'ganz Credits an esou ginn mer och nach eng aner Kéier drop an, zu engem spéideren Zäitpunkt, well am Fong ass Animal Crossing elo grad mol vun der Story fäerdeg, mee mir hunn nach esou vill ze dinn. Also jo. Du hast so viel zu unserem Glück beigetragen, kein Zweifel, mit dir haben wir eine goldene Zukunft. Ach, und beim Thema Zukunftsmusik, ich hätte da eine nooktastische neue App für dich. Oh, okay, do sinn ech awer gespannt, dovu weess ech lo direkt näischt. Die macht unsere Insel noch toller und attraktiver. Hier, ich schicke sie dir gleich aufs Nookphone. Dovu weess ech bis elo näischt. Also wat de KK ugeet, krut hunn ech mech bëssen informéiert, ne, bei de Leit, déi hei op der Community scho méi wäit sinn. Ah, Inseldesigner ass eng App? Erhalten. Gut, die App heißt Inseldesigner. Okay, ech hu geduecht, dat wär eng Art Item, en Hutt, deen een opsetzt an da kann ee schaffen, mee scheint ass dat eng Art App. Dieses gute Stück aus der reputablen App-Schmiede von Nook Inc. Erlaubt größeres Umgestalten der Insel. Anfangs kann man damit zwar nur Wege bauen, aber das ändert sich, wenn man ein paar Meilen investiert. Mit entsprechender Berechtigung darf man dann nämlich sogar Plateaus oder Flussläufe anpassen. Ich sag dir, wenn du erstmal ins Inselgestalten hineinschnupperst, wirst wird's für dich kein Halten mehr geben. Daher schon viel, jetzt viel Spaß beim Sammeln der ganzen Gestaltungsberechtigungen. Ach, Starlane hat sich wirklich zu einem Inseljuwel gemausert. Jo genau, eist nächst Ziel gëtt souwisou domat vill ze schaffen, well d'5 Stäre sinn definitiv eist Endzil. Dat probéiere mer elo iwwert déi nächst Méint unzesteieren. Et ass wahrscheinlech, pardon, schonn éischter méiglech, ne, mee mir hu jo och niewebäi nach aner Saachen ze dinn. Mir wäerte lo net all Dag an Inselgestaltung investéieren. An ech kucken, dass ech dat och sou e bësse gesond opdeelen, dass ech e bësse fir mech spillen an dann am Stream eng méi laang Session maache fir Äech, wou mer e bëssen mat un der Insel schaffen an et cetera et cetera. Also déi wichtegst Saache gitt der ëmmer gewuer, déi bësse méi onwichteg wäert ech da fir mech lo bësse spillen, well Animal Crossing lo sou lues ufänkt repetitiv ze ginn, ne? Dat denken ech versteet jiddereen. Ich und Nook Inc. Wir freuen uns schon jetzt auf weitere erfolgreiche Zusammenarbeit. Ah jo, a wat ech nach wollt ukënnegen, well scho e puer Leit gefrot hunn, jo, mir wäerten och eis Community-Inselen ukucken. also Inselen déi dir gebaut hutt an do gi mer dann och eng Kéier laanscht. Dat kënnt och alles an deenen nächsten Deeg respektiv Wochen. Gitt mer do eng Chance fir e bëssen eppes opzebauen. Do wäert och nach en Text-Channel bäikommen, wou der dann Äech melle kënnt fir Är Insel mat engem klengen Text, ne, dass ech bësse weess op wat ech muss do agoen, respektiv wat der mer weise wëllt. Ech mengen den Tite Tom huet jo deen Open Air Dinner do, wann en do eng kleng Geschicht huet, maache mer esou e bëssen klenge witzege Community Projet raus, denken ech. Plangen ech lo deemnächst nach dann an jo da kucke mer mol wéi mer dat man. Mee ech si scho gespaant, also ech ka mer gutt virstellen, datt och a Lëtzebuerg schonn zimmlech gutt kreativ Designer opgetaucht sinn an et gëtt wierklech cool esou Stied ze besichen. Ähm, jo. Also, jo, mir hunn natierlech elo endlos Méiglechkeete, seet den Nook eis hei. A mir stinn an eise Buedekleeder do. Wow, was für ein Auftritt von KK, jetzt wird langsam der Alltag wieder Einkehr halten. Ja, okay, och an Animal Crossing fänkt sou lues d'Quarantän opzehalen. Aber das heißt nicht, dass man nicht jeden Tag genießen sollte. Ja, dat stëmmt och. Mir wäerten och all Dag op der Insel sinn. Mir hu jo nach immens vill Saachen ze dinn an de KK seng Spueren déi hunn och Meilen hannerlooss. KK Konzertkäufer Ah ok also mir musse beim KK och nach Ëmmer erëm ralauschteren, also op d'mannst nach 10 Wochen. Ok, jo dann kréie mer nach e bëssen eppes ze dinn. Mir kucke gläich déi App do un. Ech wëll elo just nach kuerz kucken, wat ech hei krut. Ech krut vun der Akademie eppes. Mir hu 50 Punkte geknackt an doduerch kréie mer warscheinlech déi Goldpanno, ne? Ginn ech dovun aus. KK Fusion. An d'Annette schreift mer och eppes. Ja, okay, näischt sou Wichteges. Wa kee Geschenk dobäi ass, ass et net wichteg. Äh, dat packe mer mol aus. Ech loossen och New Horizons lo spillen, well de Song einfach mega cool ass. An och dech packen ech hei ran. Dat ass Fusion. A was New Horizons? Ass dat New Horizon? Nee, alter Kuchen. Dat ass mengen ech vun der Gamecube den Main Theme, respektiv den Nintendo 64. An do ass en. Jo, de kléngt och zimmlech gutt. Ja, wat ass de Bonus vum K, wat ass de Sënn vum KK wann een schonn d'Lidder all kafe kann? Ma basically de KK leet nach eng Kéier Lyrics drop, ne? An de KK senger Versioun héiert een den Hond och nach sangen. Während een jo am Radio nëmmen d'Instrumentalversioun huet. Dat ass de klenge Bonus, nieft de Credits, wou ee bëssen liese ka wien dru geschafft huet. Wéi gesot, déi Credits déi kucke mer eis eng aner Kéier nach méi genau un. Jo, ech denken ech rennen direkt mol nach bei d'Geschäfter, ier mer elo alles hei checken. Nëmmen dass déi halt net direkt zou man, besonnesch hei d'Kleederbuttek. Ech wëll do meng Streak mat der gudder Frëndin net ruinéieren, well déi man jo ëmmer schonn éischter zou um 9 Auer schonn. Oh, wann ech mech net ieren ass dat do déi deierst Kroun aus dem Spill. Ja, fir eng Millioun Sternes. Am Fong misste mer se kafen. Ech denken, mir kafen se eis och. Hefteg. Kann awer sinn, dass d'Kinnekskroun nach méi deier ass, mee dat weess ech lo och net. A mir kréie rëm nei Designs. Déi kucke mer eis iergendwann enke un, wann hatt keng méi fir eis huet, ok? Ech denken, dat ass gutt. Mir musse souwisou zréckkomme fir zur Kroun. Sou, an hei bei de Kleeder hu mer... Oh, dat ass zimmlech cool, dat Wikingergewand. Am Fong misst ech dat kafen an dem Bauske schécken. Jo, dat maache mer och. Wat sinn dat fir Boxen? Déck hässlech, Mann. Holy shit. Do ass déi legendär Kroun, Mann. Holy. Do geet eise Coupon net duer, ne, dee mer hunn. Nee, leider net. Ja, de Rescht ass net sou interessant. Also ech kafen zweemol déi Wikingerkleeder do. Ass e bëssen domm, dass ech dat lo muss sou eenzel kafen. Kleidung gleich tragen? Nein, dat ass jo Geschenk. Ech stinn hei mam Handduch. Ech, ech changéieren dat direkt, keng Angscht. Sou, ech kafen och nach eng Kéier en Wikingerkleed. Sou. Nee, net gleich tragen. Alles Geschenker. Oh, an dat ginn och Meilen. Oh, anscheinend och iergendeng aner Challenge. What the fuck ass denn haut lass? Afräumprofi. Ah, okay. Dat huet zwar guer net. Hunn ech dat an de Schaf? Ah, huet hatt dat mar an de Schaf gesat? Dat misst de Banner sinn, ne? Jo. Äh, jo, tatsächlech. Dat alles läit am Schaf. Okay. Bon, mir kommen enker zréck, fir déi Kroun ze kafen. Kann man engems och eis Noobmeile siche goen, plus, ähm, jo, alles erleedegen, wat ze erleedegen ass. Äh, jo, a wa mer Bewunner gesinn, schwätze mer direkt mat hinnen. Wéi gesot ass haut e bëssen anescht verlaf wéi geplangt. Den Luc huet elo direkt näischt mat eis ze dinn. Erëm e Kartrong! Ja ok, huele mer mol mat. Si zwee wäerten haut och net keng Roll spillen. Ech hunn elo direkt näischt wëlles wat si betrëfft. Respektiv d'Haus ausbaue kéinte mer am Fong man. Sou, dann maa mol einzahlen. Sou, da gönne mer eis eng schéi Millioun. Sou. Well mer rich kid sinn. An dann gi mer eis déi Dammekroun do kafen, wa se schonn do ass an mir d'Méiglechkeet hunn se ze kafen. Géif ech awer zouschloen. Dat ass den Quentin. Wéi gesot, mat de Villager schwätzen ech direkt. Déi denken ech sinn awer nach e bësse méi laang op wéi d'Geschäfter. Ah kuck, d'Knuspi ass souguer hei fir d'Kroun. Am Fong, wësst der wat ech man? Ech schenken hir een an da gesäit hatt aus wéi de Conker. Éierlech gesot man ech dat. Ech kafen zwou Krounen. Ja ech weess, ass e bësse Geldverschwendung, mee komm. Just for the lulz. Ok, an mir hunn iergeppes Hefteges ausginn. Ah, oh, dat ass och rëm. Griff nach den Sternis. Ah, oh, ah, ok, a mir mussen nach eng. Ok, ma dann, wa mer schonn an där Challenge dra sinn, jo, da kafe mer eng zweet Kroun. Oh nee! Mir verschwenden eist ganz Geld, Mann. An et gëtt elo eréischt deier am Spill. Mee ok komm, d'ass derwäert Mann, d'ass absolut derwäert fir d'Knuspi zum Conker ze man. Wee weess nach ween de Conker ass? Ah net vill wahrscheinlech an kleng Kanner sollten am beschten net méi wësse ween en ass. Huet ugefaangen als Kannerspill mee zum Schluss wat d'Entwéckler do rausbruecht hu war soe mer mol esou fir Nintendo Verhältnisser Et hat e bëssen eng aner Wellelängt. War trotzdem e Masterpiece. Sou, an mir verléieren eis Millioun hei. Ok, mee gutt, dass mer gespuert hunn. Jo, hu mer nëmmen nach 3 Milliounen um Konto. Shit happens, I guess. Sou, d'Nook Meilen. Ah, kuck, do geet et schonn un. 6.000 kascht d'Gewässerungslizenz, Plateaulizenz. Och 6000, 2000 dann nach eng Kéier hei de Bueden. Ah, dat sinn déi eenzel Bueden. Sandwéck kann een och man. Okay. Och Gott, jo. Okay, et gëtt vill ze man. Agnes Design kann een och man als Lizenz. Okay. Ja, ok, ganz interessant. Ech hunn och schonn héieren, dass een iergendwéi 20.000 Meile brauch fir alles, fir verschidde Saachen, mee dat schéngt nach net am Shop ze sinn. Ausser ech sinn do falsch informéiert. Mee ok. Déi Lizenze kafe mer eis no an no, elo direkt nach net. Mir kucken eis déi App jo souwisou nach un. Ah, ech kucken nach an an Nook Shopping Portal. Ja, ech gesinn do awer elo direkt och näischt spezielles. Hosenrock, what the fuck. Ja, Kackerswing. Äh, CD ass mer elo e bëssen egal, vue que dass mer souwisou nach e puermol bei de KK mussen a wa mer do eng CD kréien, vläicht hu mer jo Gléck an mir kréien se alleguer do fir näischt. De KK-Concert kascht nämlech och näischt. Mee jo, kann een natierlech net geziilt kafen, mee hei jo och net. Hei huet een all Dag eng CD zur Auswahl. Kann een net wierklech schwätze vun, jo, vun dem Punkt. Sou, da sinn ech gespaant. Do komme mer elo an déi lescht Etapp, wou mer 700.000 Sternis ausginn. Also haut man déi awer Geld hei. Ist gekauft. Sou eng kritt eis Knuspi definitiv, well hatt och e mega coole Burger ass, muss een och mol soen. Muss een esou och unerkennen. Esou, Griff nach den Sternissen. Braucht man enker 5 Milliounen déi mer ausginn. Dat geschitt no an no, keng Angscht ne. Vläicht kënnt jo enker d'Kinnekskroun, da kënne mer eis déi och huelen. Sou, wou ass da lo de Knuspi hin? Definitiv derwäert déi eng Kroun op ze setzen. An do. Wat huet hien do fir eng Këscht? Hunn ech him déi. Ah, dat ass dat na. Ja, dat Bitset, wat ech him ginn hunn. Äh, ja, okay, wow. Ech wosst net, dass si interagéieren, wann ech hei Saache man. Ech falls hien wäert lo e bësse bitzen. Okay. Jo, de Benjamin, eisen zweetbeschten. Nee, d'Knuspi kritt wierklech lo déi Dammekroun, ech soen Iech et. Ouni Zweifel. Hunn ech se derbäi? Jo, ech hunn se, okay. De Quentin war och nach hei iergendwou. Bei den Nooklings gi mer och gläich kucken, ob déi eppes Gescheits hunn. Mee déi si jo och souwisou och nach méi laang op do. Hunn ech lo nach keng Angscht en Delay ze hunn. Déi hunn awer och näischt Gescheits. An ech hunn och souwisou keng Sue méi. Also haut kafe mer sécher näischt méi. Sou, ech hunn d'Annette hei uewen nach gesinn. An d'Knuspi ass doheem. Boah, déck gäil, Mann. Mir hu mat 3 Bewunner geschwat, right? Jo. Ah, mir sollen eis och ëmkleeden. D'Spill wëllt souguer, dass mer do ophale mat deem Handduch do ronderëm ze lafen. Maan ech gläich. De Markus ass nach ënnerwee, ne? Dee schléift jo nach net. Jo, bin auf Nahrungssuche, ok. Hu mer e Camper? Nee, ech gesinn do keen Zelt. Laf mer kuerz eng Kéier laanscht herno. Lo kritt d'Knuspi hir Konkerkroun. Weeër deet déi net u, Mann. Ech hoffen, hatt gëtt deen hässlechen Hutt do wech. Am Fong misst ech Reset drécken, ne? Am Fong misst ech hatt fir d'éischt resetten an dann hir d'Kroun ginn. Ech weess net genau wéi dat lo geet mam Outfit, well ech wëll lo natierlech d'Kroun net verschwenden. Mee et soll ophalen déi Eeërschëll do unzedoen. Ech halen d'Kroun nach bei mer. Oh nee, lo, lo stellt hatt sech Froen, lo ass hatt de Big Sad. Ja, hatt soll déi hässlech Eeërkleeder do ophalen ze droen. Ech hat hir déi geschenkt, well ech keng Plaz hat. Dat soll hatt wannechgelift ophalen. Ech kucke mol, ob do weider Informatiounen, Saache sinn. Ah jo, by the way, zur Partlänge haut. Jo, déi expandéiert haut e bëssen. Also mir kréien all net alles gemat an 40 Minuten. Äh, soe mer mol eine Bewohnersache. Okay. Unternimm etwas. Knuspi leider. Äh, der Kleidungsstil. Ech mierken nëmme kuerz un, mir soen d'Knuspi ass schlecht ugedoen, mir hunn iwwerhaapt näischt un. Mir hunn eng Kroun un a sëtzen an engem Duch hei um Amt. Soll ich mal mit Knuspi reden und sie bitten, ihr Verhalten zu ändern? Ja, bitte. Äh, ja. Also wéi gesot, d'Dammekroun, déi kritt hatt safe. Äh, just dee Mo vun deem Moment un, wou hatt halt déi aner Kleeder gelëscht gi sinn. Well net, dass ech lo, dass d'Melinda lo kënnt mat blablabla. An da ginn ech bei hatt an, jo, dann ass meng Dammekroun vun him ewech. Dat wär e bësse schued. Soulaang, ah, jo, da kënne mer an engems eis Déngens och kucken, wat plus eise Goldrang, do ass en. Wonnerbar. Kann man den sou uewen an d'Mëtt man? Woah, de geil! Deen nach e bësse méi niddreg, sou. An dann Sëlwer nach mat Bronze swappen. Perfekt. So, so sehen Sieg aus, I guess. Äh, an da wëll ech och nach d'Kroun heihinner stellen. Am Fong déck witzeg wann se do giff sëtzen. Ok sou niddreg kann ech se net hänken. Ech hänken se elo mol einfach jo hei ënnert de Poster esou, da gesi mer se och ëmmer. An dat di mer eis direkt nach anescht un. Mir hu jo nach déi do Kleedung, ma dann si mer jo de richtege King hei. Déi do Kleeder huelen ech aus dem Schaf eraus, déi si fir en aneren, net fir mech. Mam Bubblegum si mer wierklech de King, Mann. Déi Stiwwelen. Äh, de Rucksack brauche mer elo net. Ech bréicht just nach eng Box. Hunn ech keng Boxen? Ja, déi, dann déi wäiss, ne, éischter esou. Ey, dat esou, esou gesäit besser aus. Iergendwéi méi stiléiert. Ech denken, dat passt. Ech denken, esou si mer gutt. Sou, an da kucke mer eis gläich déi App mol un, wa mer wéilten elo e Wee man. Kucke wéi dat ausgesäit. Ech géif einfach mol e Wee vum Flughafen bis bei mäin Haus zéien, soufern dat méiglech ass. Mit Hilfe der Designer-App kannst du Bauarbeiten durchführen und so die Insel umgestalten. Gegen Nook-Meilen erhältst du am Nook-Portal zusätzliche Wegarten oder ganz neue Bauoptionen. Falls du dich bei der Bauarbeit bei den Bauarbeiten in eine Sackgasse manövrierst, gibt es das Aufräum einen Aufräumservice. Entfernt, okay. Ja, okay. Soll ich die App Inseldesigner öffnen und etwas bauen? Verändern. Anleitung lesen? Welche Anleitung lesen? Grundlagen. Grundlagen des Inseldesigners. Starten und beenden. Die Bauarbeiten können mit Hilfe der App gestartet und beendet werden. Wechsel zwischen den Lizenzen. Ja, okay. Hinweis, die Lizenzen des Inseldesigns gelten ausschließlich auf Starlane. Wenn du die Insel verlässt, werden die Bauarbeiten automatisch beendet. Und wie bei allen schweren Arbeiten gilt immer einen Helm tragen. Ja, okay, okay. Welche Anleitung lesen? Wegebau. Die Konstruktion von Wegen. Drücke A, um Wege über eine Grasfläche der Insel zu ziehen oder bestehende Wege zu entfernen. Auswahl des Weges. Aha. Okay, méi ass dozou net ze soen. Iwwer den Aufräumservice. Dat verstinn ech nämlech iergendwéi net. Beim Durchführen von Bauarbeiten kann so einiges schief gehen. Man versperrt sich selbst den Weg oder man will etwas bearbeiten, aber es liegt oben auf einem Plateau. In solchen Momenten hilft der Aufräumservice, der sorgt um dich herum für Ordnung. Davon betroffen sind Möbel, Zäune, ja okay. Äh, okay, ech kann déi iergendwéi da löschen an an d'Këscht senden, okay. Mee kann ech déi dann net einfach asammelen? Ass dat net méi einfach? Okay, wann eng voll Täsch huet, ja, okay, wow. Äh, mach mol Bauarbeiten beginnen. Muss ech dofir Meile bezuelen oder kann ech einfach onendlech bauen? Ok. Ech weess lo net wat fir Weeër ech hunn. Ech hu Grasweeër. Ah, salut. Salut. Ech weess net ob ech virdrun an deem Raum hei war, mee den Raiden ass iesse gaang. Ah jo, kee Stress, kee Stress. Bon, mir si live on stream ne, wanns de bësse matquatsche wëlls. Jo. Ech si grad bësse mat Story amgaang, ech schwätze bësse mat mer selwer ne, also looss dech net stéieren. Nee. Wéi gesot, mir hunn hei elo Weeër, déi mer dann einfach kënnen gratis iwwerall hiklappen. Jo, ok, dat funktionéiert tiptop. Ma dann denken ech baue mer einfach mol e Wee vum Haus bis bei de Flughafen, fir ze kucke wéi déi Physik funktionéiert. Ech krut och Meile fir geschalten eine Insel. Ah. Ok, Wee bauen, Ebene bauen a Waasser bauen, denken ech sinn déi 3 Stempelen. Heescht, jo, Sammlung och demnächst. Ok, dat verbënnt sech dann automatesch. Dann probéiere mer mol e bësse kreativ ze sinn a bauen einfach sou Rechtecker bis bei den Flughafen. Ech testen och wat geschitt wann ech an d'Blumme ranfueren. Ah ok, dann bremst den an der Rei. Also mir kënnen näischt futti maache vun eise schéine Blummen. Dat baut sech awer relativ gutt. Jo, ech testen och herno den Aufräumservice. Dat géif mech och interesséieren, wéi genau dat ausgesäit. Ech muss awer op den éischte Bléck soen, also et mécht wierklech Spaass déi Weeër ze bauen. Dat ass angenehm, och wann ech grad Weeër fortman déi ech eigentlech wëll halen. Ja, dat ass natierlech och eppes wat mer elo on stream natierlech roueg kënne man, mee net haut, mee deemnächst. Jo, ok, also mir gesinn. De Moment kënne mer nach net vill man, mee iergendwann hu mer halt, denken ech, bal onendlech Méiglechkeeten. Sou, wéi funktionéiert da lo den Opraumservice, Aufräumservice? Der Aufräumservice kann, wenn. Ja, aufräumen. Machen wir mal. Alles klar, bitte warte. Hä? Wéi, wat hunn se da lo gemat? Es konnten keine Elemente aufgeräumt werden. Okay, mir stinn ze wäit fort vun Element. Ah, okay. Ok, also dat erkläert sech denken ech och vu selwen. Wär lo ah, pardon, d'Stëmm geet fort. Wär lo Items an eiser Géigend, da wären déi natierlech an d'Këscht geflunn. Ok. Komm mir gi mol kucken, ob d'Knuspi hir Kleeder scho reset huet. Ah jo, an de Modus beenden mécht een einfach. Ech hunn iergendwéi, ech verstinn net, si hunn dach gesot mam Kräiz kann een alles änneren. Ah mam Plus, ah. Ja wéi kann ech dee Modus ophalen? Beenden. Okay. Gi mer mol kucken, ob d'Knuspi d'Kleeder geännert huet. Ah lol, dat ass jo déck schnell gaang. Mee et huet trotzdem déi hässlech Eeërschëll do nach ëmmer. Ok, hat kritt dann elo déi Kroun. Ah, d'Schwätz vum Sora, ok. Ah, wat man ech? Ech kann am Fong och einfach meng Kroun ausdoen an hir schenken. An dann hu mer de Conker an der Stad. Dat gëtt lo déck witzeg. Ech hoffe si huelen déi un, net dass déi ze deier ass. Ja, déi se un. Déck gutt. Mir hunn offiziell de Conker an der Stad. An ech kréien e Wichtelkostüm, wow. Scho dat zweet. Well ech net hunn. Ech man eng Foto. Komm, dréin dech ëm. Déck gutt. Sou, de Markus muss mer nach fannen. De Quentin, mat deem hu mer geschwat. Nadine. Sou, lues gëtt et schwéier, mä Nimm ze mierke vun de Bewunner. Wien hu mer dann nach net begéint? D'Ilona hu mer nach net begéint. Stefan nach eng Kéier. Oh, de Markus denkt no. Oh nee, déi schwätzt doch net vun plënneren. Bitte geh nicht. Wat wëll deen dauernd fortlafen, Mann? Bleif hei. D'Nadine soll goen. Jo, an dir braucht guer keng Angscht ze hunn, also et wäert kee Villager leaven ouni iech gefrot ze hunn. Dat hu se mëttlerweil och rausgeholl. Also dir steet net enges Daags op an dann ass e Villager gaang, heescht déi ganz Fotoquest fält och wech. Jo, logesch, déi ass jo elo zu Poster Amiibo Scan Quest ginn. Ass d'Luna doheem? Jo, hatt ass doheem, okay. Gulliver schéngt och net op der Insel ze sinn, deen taucht och net méi op. Näischt Gescheits. Do trëppelt d'Nadine. Wat huet dat dann fir en hässleche Pullover do un? What the fuck? Hunn ech hir dee geschenkt? Ah, okay. Soubal mer déi Bewunner-Challenge riwwer fäerdeg si mat där, dann, jo, ass d'Nadine eis egal. Vläicht freet et eis jo och schonn éischter fir ze leaven, wéi de Markus. Hoffe mer et mol. Geldsteen, Geldsteen. Hunn ech och lo keng Loscht 10.000 rëm op de Bankomat sichen ze goen. Maache mer och rëm 1.000 dran. Eng Werkbank. Ass dat déi grouss Kull do, déi de Benjamin huet? Jo, nee, et ass eng aner, mee déi ass cool. Wat brauch man dofir? Eng Mini-Werkbank, keng Ahnung ob ech déi hunn. Ah dach, dat ass déi do. Ok, déi hu mer. Eisenäerz hu mer, Weichholz hu mer, Holz feelt eis. Ok, da sammele mer um Wee fir heem nach Holz. Ah, an d'Wichtelkostüm fir déi, déi et wëlle gesinn. Jo am brongen, jo ech hat schon am bloe krut. Gëtt a Poubelle geschmass, ausser ee wëll et. D'Tanja ass och ok, mee wann hatt mech freet fir erauszeplënneren, dann soen ech och net nee. Mee bon, et ass mol cool, dass ech mol e bëssen Ofwiesslung bei de Villager hunn, well op Wild World hat ech jo meng éischt Villager an op New Leaf hat ech halt net wierklech anerer, also e puer anerer, mee déi meescht sinn awer bliwwen. Zum Beispill d'Marika war schlussendlech awer nach enker do. A sou wor et och, jo, bei Let's Go to the City. Ech mengen, do hat ech och net, hunn ech net sou laang gespillt, mee do hat ech awer och relativ déi nämmlecht. Siss de Roland, deen hat ech meng ech nëmmen op Wild World. An ech weess, dass mäi Brudder deen herno nach hat op New Leaf. Ech hat deen awer ni méi zeréckkrut. Ah, by the way, an dësem Deel sinn nach enker 8 nei Villager bäikomm. Wéi genau dat elo ass, weess ech, kann ech iech elo net soen. Et ass op jiddwer Fall e Schof, e Päerd, Ech mengen nach e Bier, en Hamster. Mee et ass keng nei Aart bäikomm, also d'Aarte sinn alleguer zënter New Leaf bliwwen. Wa mer en neie sollte begéinen, respektiv an eis Stad kréien, soen ech iech scho Bescheed. Mee et ginn der och, déi hunn ech nach ni gesinn an déi si mega cool. Also wéi gesot, ech wëll halt och dat Einhorn do hunn, deen eenzegaartege Villager. Ass do um Mound eppes gewiescht oder war dat nëmmen Dänebeem? Ah nee, de Mound deen ass am Gaang zu engem Sichelmound ze ginn. Cool, och wann ech de Mound lo net méi gesinn, aus iergendengem Grond, firwar och ëmmer. Sou, hu mer se da lo all begéint? Ech muss eng Kéier op meng Kaart kucken. Ja, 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 ja. Nee, den Ottfried hu mer nach net begéint. Wa mer deen hunn, dann hu mer erëm nei Meilen. An ech hu gesot, jo um Wee sammele mer Holz, mä ja, Holz sammelen ass halt langweileg. Oh, an hei muss och demnächst d'Trap fäerdeg ginn. Machen wir och iergendwann. Den Ottfried ass ganz zougebaut. Oh, dem seng Wunneng ass awer nice. Mir waren nach ni heibannen. Den Ufer ass zimmlech cool. Ho. Den ass jo mega geil. An do huet en och en Asteroid. Oh, do ass eng hefteg Bud. Eisenholzwerkbank, nach eng Werkbank. Ah, dat ass déi, déi de Benjamin huet, oder? Ja, unbedingt. Mee ech wëll awer déi aner craften, déi passt besser zu eisem Haus. Ah nee, dat, ah dach, dat kéint déi awer sinn. Mee bon, ech wëll gär déi aner bauen, déi passt besser wéi gesot zu eisem Haus. Ass e bësse méi grouss a gesäit vläicht net sou schlecht aus. Ech mengen eis Palm déi mer do stoen hunn, déi wäert awer endgülteg de Sall verloossen. Sou, an ech loossen den Ottfried lo mol fräi. En däerf nämlech Punkte beim Haus gesammelt. Sou, elo hu mer awer mat dir engem geschwat. Da looss eis mol kucken, wou mer do stinn. Soziales Tier 30? Nee, dat ka jo net sinn. Hä? Mir hunn ee vergiess. Ween hu mer da vergiess? Hummer, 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 Hummer. Hä, mir hunn dach mat hirem geschwat, oder ieren ech mech? Oder hu mer, dach, d'Nadine hu mer dach och begéint. D'Luna hu mer am Haus begéint. Mee stëmmt, mam Quentin hu mer nach guer net geschwat. Ech hat e gesinn, awer geschwat hu mer mat him nach net. Da kucke mer mol, dass mer deen nach fannen iergendwou. Ah, e steet hei direkt, okay. Yes, okay, bla bla bla. Soziales Tier, wou ass et da lo? Hilfsbereit. Dat ass mir jo awer. Do ass et. 31, ok, lo huet et getriggert, nice. Gutt, dat ass dann och fäerdeg. Also mir sinn awer gutt an der Zäit. Gëtt awer elo net sou krass laang. Wat kënne mer elo nach maachen? Mir hunn nach. Oh kuckt mol, haut hat mer och 5 Fossile anscheinend. Hat mer mol enker Gléck. Ech ginn herno nach déi Bréiwer verschécken. An mir kucke lo nach d'Isabelle, wat et seet zu der ganzer Inselzeen. Ja, an dat Ganze mam Bauen, wéi gesot, dat sinn aner Streams. Mir ginn och lo bëssen Stied besiche fir ze kucken, bëssen Inspiratioun ze sammelen. Mol kucken wat hatt seet. Also mir si bei 3 Stären. Es schaut blendend für uns aus, wir sind schon richtig prominent. Da wäre auch noch was, das würde ich gerne direkt vorlesen. Die Insel entwickelt sich prächtig, wie ein liebenvoll gepflegtes Pflänzlein oder so. Ich hole mir immer Inspiration für mein eigenes kleines Insel. Ja okay, dat ma mir och. Mee. Jo, ok, also mir kënne lo ufänke mat dekoréieren. Mhm, jo. Ja, ok, a do ass et schonn. Ech hunn iech virgewarnt, dass dat iergendwann kënnt. Mir hunn einfach ze vill Fossiler einfach esou an der Landschaft leien, Kaarten an der Landschaft leien an eis Rüben leider och. D'Rübe wäert ech net vermeide kënnen, mee jo, de Rescht raumen ech awer safe op. An ganz éierlech, ech wäert do meng Lëschten eng Kéier aktualiséieren, wat net an de Schaf platzt, jo, passt. Dat gëtt entweder un iergendeen, deen et brauch, weiderginn oder ech verkafen et endgülteg a man meng Lëscht och am Fossilsammelchat domat e bësse méi kleng. Also dat wat ech lo zweemol duebel hunn, wäert ech dann, salut, jo, wäert ech da lass ginn. So, ech kucken lo mol och, ob de Ben do ass. Rein, krus du mäi Snap? Nach net gekuckt. Nee, de Ben ass net do. Da schreiwen ech e kuerz un, ob ech meng Rüben nach siche ka kommen. Hues schon KK gemeet? Yes, yes. Right. Wéi gesot, ech hat ee beoptraagt, also beoptraagt, ech hat ee gefrot, ob e mer Rübe ka kafen, well ech d'Spill halt, wéi gesot, fir Äerch net gestart hunn, dass mer déi ganz KK-Zeen on Stream hunn. An jo, ech denke mir sinn um Enn vum Stream. Dir hutt alles gesi wat mer haut wollte man. Dat allergéist ass halt, dass mer elo de Conker an der Stad hunn. Och wann e weiblech ass, egal, fir mech ass et elo e männleche Conker, deen net rout awer gréng ass. A fir de Rescht denken ech si mer um Enn. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Tschüss!